a hablar de las 13 cosas que no debes hacer a una edad avanzada, pero desde una perspectiva estoica. Vamos a explorar cómo los principios del estoicismo pueden ayudarnos a vivir una vida más plena y significativa, sin importar la edad que tengamos. A medida que envejecemos, es común enfrentarse a sentimientos de aislamiento y tristeza. Sin embargo, los estoicos creían que podemos encontrar paz y satisfacción a través de la aceptación de lo que no podemos controlar y el enfoque en nuestras propias